Batuk adalah salah satu keluhan umum yang dialami banyak orang, tak terkecuali anak-anak. Faktor penyebabnya bisa beragam, seperti peralihan musim, debu, paparan polusi udara, alergi, infeksi, hingga memiliki kondisi medis. Meski tidak berbahaya, batuk yang terus-menerus tentunya dapat mengganggu aktivitas sehari-hari anak. Obat batuk untuk anak memang sudah banyak dijual di pasaran, tapi kebanyakan moms memilih kembali ke cara yang lebih alami. Salah satunya memanfaatkan kencur sebagai obat batuk alami anak. Ada beberapa cara yang bisa dilakukan anak untuk mengonsumsi kencur. Beberapa caranya seperti: 1. Dikunyah. Moms bisa mengupas kulit kencur yang sudah dibersihkan, kemudian memberinya ke anak untuk dikunyah. Efek hangat dari kencur efektif mengurangi batuk dan melegakan tenggorokan. 2. Dicampurkan ke jahe dan madu. Cara lainnya adalah mencampurkan kencur bersamaan dengan jahe dan madu. Ini sangat efektif jika anak memiliki gejala batuk kering atau batuk berdahak. Namun penting diingat, moms tidak boleh memberikan madu untuk anak usia di bawah 1 tahun. 3. Olah jadi teh atau air perasan. Untuk mengurangi gejala batuk yang menyengat, moms bisa mengolah air rebusan kencur. Caranya, haluskan kencur secukupnya, kemudian campurkan dengan air hangat dan saring. Berikan ke anak untuk diminum air perasannya. Jika rasanya masih menyengat, campurkan teh herbal ke air perasan kencur.